Malam itu, jalanan kota dipenuhi sorak-sorai liar. Suara knalpot meraung seperti serigala lapar. Di tengah kerumunan, seorang pemuda berdiri tegak. Tatapannya dingin, penuh api yang tak bisa padam. Namanya Raka, anak jalanan yang sejak remaja sudah akrab dengan darah, luka, dan amarah. Malam itu, semua mata tertuju padanya. Bukan sekadar pemuda biasa, tapi calon legenda yang akan dikenang. Tubuhnya penuh bekas luka, saksi bisu dari setiap pertarungan yang telah ia lewati. Tapi luka terbesar bukanlah yang terlihat di kulitnya, melainkan di dalam hatinya. Dunia telah merenggut keluarga, mimpi, bahkan masa depannya. Semua yang tersisa hanyalah jalanan, keras, dingin, dan tak mengenal belas kasih. Ketika lawan-lawannya runtuh satu persatu, sorakan menggelegar di sekelilingnya. Nama Raka menggema seperti mantra. Raka, Raka, Raja Jalanan. Teriakan itu bukan sekadar ejekan, tapi pengakuan. Ia baru saja merebut tahta yang tak tertulis. Sebuah mahkota kelam yang hanya bisa dipertahankan dengan darah. Namun, di balik sorakan kemenangan itu, ada sepasang mata tua yang mengawasinya dari kejauhan. Mata itu menyimpan rahasia, seolah mengetahui bahwa malam kemenangan ini hanyalah awal dari sebuah perjalanan panjang yang penuh penderitaan. Raka tidak sadar, ia baru saja masuk ke dalam jerat takdir yang jauh lebih besar dari sekadar pertarungan jalanan. Angin malam membawa aroma besi dari darah yang menetes di aspal. Raka menatap tangannya sendiri, gemetar, bukan karena takut, tapi karena ada bagian dirinya yang haus akan kekerasan. Bagian itu tumbuh makin liar setiap kali ia memenangkan pertarungan. Ia tidak tahu apakah itu kekuatan atau kutukan. Di balik soraknya, kerumunan yang memujanya sebenarnya juga takut. Mereka tahu Raka bukan sekadar petarung. Ia adalah badai yang tak bisa dihentikan. Sekali salah langkah, siapapun bisa menjadi korban berikutnya. Jalanan punya aturan, dan malam itu aturan tunduk padanya. Tapi di balik sorak-sorai, kesunyian menunggu. Saat semua bubar, hanya Raka yang tersisa di tengah jalanan gelap, ditemani lampu jalan yang redup dan tatapan langit malam yang muram. Ia sadar, di atas tahta jalanan, seorang raja sejati justru berdiri sendirian. Dan dari kejauhan, suara berbisik lirih terdengar di telinganya, bukan dari orang, melainkan dari dalam dirinya sendiri. Kau bukan penguasa, Raka, kau hanya tawanan takdir. Malam kemenangan itu masih terasa segar. Namun bagi Raka, rasa hampa justru lebih kuat dari sorak-sorai yang tadi menggema. Ia duduk di pinggir jalan, menyalakan sebatang rokok murahan. Asapnya membubung pelan, menyatu dengan kabut kota. Dalam keheningan itu, bayangan masa lalu kembali menyeretnya pada luka yang belum pernah sembuh. Ia teringat pada wajah seorang wanita yang dulu pernah menjadi cahaya dalam hidupnya, ibunya. Sosok rapuh yang mati terjebak dalam kobaran api rumah kontrakan mereka, ketika Raka masih belasan tahun. Api itu tidak hanya menghanguskan rumah, tapi juga membakar abis hatinya, meninggalkan bara dendam yang tak pernah padam. Malam itu, tatapannya menembus gelap, seolah mencari sosok yang sudah lama pergi. Di balik dinginnya wajah, sebenarnya ada anak kecil yang menangis, kehilangan pelukan terakhir seorang ibu. Tak seorang pun tahu, bahkan orang-orang yang memanggilnya Raja Jalanan, tidak pernah menyadari betapa rapuhnya fondasi tahta yang ia pijak. Ingatan lain menghantam, sosok ayahnya, seorang pemabuk yang hilang entah kemana setelah kematian sang ibu. Bagi Raka, ayah bukanlah pelindung, melainkan pengkhianat yang meninggalkannya di titik terendah. Sejak saat itu, jalanan bukan hanya rumah, tapi juga medan perang tempat ia belajar bertahan hidup. Tatapannya kembali mengeras. Semua luka itu yang menjadikannya seperti sekarang. Ia belajar meninju sebelum bisa bermimpi. Ia belajar berdarah sebelum bisa percaya. Dan ketika orang-orang menyebutnya Raja Jalanan, ia hanya bisa tertawa getir. Sebuah gelar kosong. Hadiah dari penderitaan yang tak pernah ia minta. Namun, malam itu berbeda. Di tengah lamunan, suara langkah kaki mendekat. Dari kegelapan muncul seorang pria tua dengan tatapan tajam, seolah menembus dinding hati Raka. Pria itu tidak terlihat seperti preman, tapi ada aura yang membuat udara mendadak berat. Raka,
Ucapnya pelan. Suaranya dalam dan penuh misteri. Kemenanganmu malam ini hanyalah awal. Kau pikir kau bebas. Tapi sebenarnya kau sedang berjalan di jalan yang sudah ditentukan. Raka menatapnya tajam. Setengah marah, setengah bingung. Kata-kata itu menghantam jiwanya lebih keras daripada pukulan manapun yang pernah ia terima. Dan untuk pertama kalinya, Raka merasa, mungkin benar adanya, bahwa ia bukan raja, melainkan tawanan takdir. Raka berdiri, menatap pria tua itu dengan sorot mata yang berkilat penuh amarah. Takdir, jangan bicara padaku tentang takdir. Suaranya pecah seperti raungan binatang yang terluka. Jalanan telah mengajarinya satu hal, takdir hanyalah alasan bagi orang lemah yang tidak mampu melawan. Namun, di balik kemarahan itu, hatinya bergetar. Ada sesuatu pada tatapan pria itu yang membuatnya sulit untuk sekadar mengabaikan. Pria tua itu tidak mundur, malah melangkah lebih dekat. Kau pikir kau membangun kekuasaan dengan tanganmu sendiri? Tidak, Raka, kau hanya menjalani apa yang sudah digariskan. Kau kuat bukan karena pilihanmu, tapi karena penderitaan yang diberikan padamu. Kata-kata itu menusuk, seperti belati yang menembus dinding batinnya. Raka mengepalkan tangan, ada bara yang menyala dalam dadanya. Semakin besar setiap kali ia diingatkan akan masa lalu. Ia membenci kenyataan bahwa mungkin pria itu benar, bahwa semua luka, semua kehilangan, semua darah yang ia tumpahkan, hanyalah jalan yang memaksanya menjadi raja di atas penderitaan. Tiba-tiba dari kejauhan, deru motor meraung, sekelompok geng jalanan meluncur mendekat. Mereka adalah musuh lama Raka, geng yang selama ini mengincar posisinya. Malam yang tenang berubah menjadi medan pertempuran baru. Sorot lampu motor menyorot wajah Raka, membuat tubuhnya berdiri gagah di tengah jalan. Apa kau siap jatuh, Raja Jalanan? Teriak pemimpin geng itu sambil menurunkan helmnya. Puluhan orang bersenjata tajam turun dari motor, mengelilingi Raka. Sorakan penuh kebencian menggema, malam kembali bergetar oleh aroma ancaman. Raka menghela napas panjang, lalu melepaskan jaketnya. Tatapan matanya membara, seperti api yang siap melalap siapapun yang menghalangi. Aku bukan sekadar raja jalanan, aku badai yang akan mengubur kalian semua, katanya dengan suara dingin. Pertarungan pecah, teriakan bercampur suara besi yang beradu, tubuh-tubuh bertubrukan, dan darah kembali berceceran di aspal. Raka bergerak seperti singa yang terlepas dari kandang. Setiap pukulan dan tendangannya adalah ledakan amarah, hasil dari dendam yang tak pernah padam. Namun, di sela-sela pertarungan brutal itu, suara pria tua tadi bergema di kepalanya, kau hanya tawanan takdir. Dan setiap kali ia merobohkan lawan, bisikan itu justru semakin keras, seolah mengingatkan bahwa semakin ia melawan, semakin erat jerat takdir yang membelenggunya. Pertarungan itu berakhir dengan tubuh-tubuh terkapar di sepanjang jalan, sebagian berdarah, sebagian meraung kesakitan. Raka berdiri di tengah lingkaran kehancuran. Dadanya naik turun. Napasnya berat. Di tangannya masih menetes darah lawan terakhir yang ia tumbangkan. Namun, kemenangan itu terasa hambar, seperti racun yang pelan-pelan merusak jiwanya. Kerumunan yang tadinya berani menantangnya kini berlarian, menyisakan sunyi. Hanya pria tua misterius itu yang masih berdiri tak jauh darinya. Wajahnya tenang. Seolah semua yang baru saja terjadi hanyalah bagian dari naskah yang sudah ditulis. Raka menatapnya penuh amarah, tapi juga kebingungan. Kau lihat, Raka, suara pria itu menggema dalam kepalanya. Setiap kali kau melawan, kau justru semakin meneguhkan jalanmu. Kau tidak membebaskan dirimu, kau hanya menegaskan takdirmu. Kata-kata itu membuat dada Raka sesak. Untuk pertama kalinya, ia merasa kalah, bukan oleh lawan, tapi oleh kebenaran yang ia benci. Raka menunduk, menatap bayangan dirinya yang jatuh di aspal basah. Dalam bayangan itu, ia melihat sosok yang bukan hanya raja, tapi juga monster, makhluk yang diciptakan oleh luka, dendam, dan jalanan yang kejam. Ia bertanya dalam hati, apakah ini aku? Atau hanya peran yang dipaksa dimainkan oleh takdir? Kenangan demi kenangan berkelebat, senyum ibunya yang hangat, teriakan ayahnya yang mabuk, malam-malam dingin tanpa atap, pertarungan demi pertarungan yang membuatnya bertahan hidup. Semua itu menyatu,
membentuk cermin yang memantulkan kenyataan pahit. Ia hanyalah produk dari penderitaan, bukan penguasa sejati. Pria tua itu maju selangkah, mengulurkan tangan. Kau bisa memilih, Raka, tetap menjadi raja yang dikurung oleh jalanan, atau menantang takdirmu sendiri. Tapi ingat, menantang takdir berarti menghadapi musuh yang jauh lebih besar daripada geng jalanan. Tatapannya menusuk dalam, membuat Raka terdiam. Hujan mulai turun, menutupi darah di aspal. Seakan langit sendiri ingin menghapus jejak pertarungan malam itu. Raka menengadah, membiarkan hujan mengguyur wajahnya. Ada pertarungan lain yang kini mulai berkecamuk. Bukan di jalanan, tapi di dalam hatinya sendiri. Dan di balik derasnya hujan, Raka berbisik pada dirinya sendiri. Jika memang aku tawanan takdir, maka aku akan menjadi pemberontak terbesar yang pernah dilahirkan oleh jalanan ini. Hujan semakin deras, menelan malam dengan suara gemuruh yang menggetarkan. Raka berjalan sendirian di persimpangan jalan. Tubuhnya masih berlumur darah dan hujan yang bercampur jadi satu. Di setiap langkahnya, aspal basah menyimpan jejak yang kelam. Seakan kota ini sendiri tahu bahwa badai baru saja dimulai. Dari kejauhan, cahaya lampu motor berpendar di balik tirai hujan. Puluhan motor berhenti di persimpangan, memutus jalannya. Dari arah lain, geng yang berbeda muncul, membawa senjata tajam, rantai, dan besi. Malam itu, bukan hanya satu, tapi dua geng besar datang untuk menjatuhkan sang raja jalanan. Persimpangan itu berubah jadi panggung pembantaian. Raka berdiri tegak, menatap kedua arah dengan tatapan tajam. Hatinya berdegup keras, tapi bukan karena takut, melainkan karena amarah yang menuntut pelampiasan. Ia sadar, inilah momen yang akan menentukan apakah ia tetap bertahan sebagai legenda atau jatuh sebagai mayat yang dilupakan. Teriakan perang memecah hujan. Puluhan orang berlari ke arahnya dari dua sisi, menghunus senjata, meraungkan kebencian. Raka mengangkat tinjunya. Tubuhnya yang penuh luka kembali tegak. Matanya bersinar seperti bara api. Mari kita lihat siapa yang ditulis takdir untuk jatuh malam ini, gumamnya. Pertarungan meledak. Dentingan besi beradu dengan suara tulang patah. Teriakan kesakitan bercampur dengan tawa gila Raka yang melawan tanpa ragu. Hujan tidak lagi sekadar air, tapi bercampur darah, menetes di wajahnya, menyatu dengan tanah. Persimpangan itu berubah menjadi neraka, dan Raka adalah iblis yang memegang kendali. Namun, di tengah kegilaan itu, suara lirih terngiang di kepalanya. Kau hanya tawanan takdir. Kata-kata itu membuatnya semakin brutal. Setiap pukulan ia lepaskan bukan sekadar untuk melawan musuh, tapi juga untuk melawan nasib yang ingin mengurungnya. Ia ingin membuktikan, malam ini, dialah yang menulis jalannya sendiri. Tapi takdir ternyata punya cara kejam untuk menertawakan pemberontaknya. Di tengah pertarungan, seorang sahabat lamanya, Bayu, sosok yang selama ini berdiri di sisinya, terhunus senjata dari arah belakang. Bayu roboh, darah memercik di wajah Raka. Dunia seakan berhenti. Hujan tak mampu menghapus rasa kehilangan yang mendadak membakar hatinya. Raka meraung. Sebuah raungan yang lebih mirip tangisan binatang terluka. Dengan mata penuh darah dan air mata, ia mengamuk membabi buta, melumat siapapun di hadapannya. Malam itu, di persimpangan hujan dan darah, Raka tidak hanya kehilangan sahabat, ia juga kehilangan sepotong terakhir dari hatinya yang manusiawi. Hujan belum berhenti ketika Raka berlutut di samping tubuh Bayu yang terkapar. Darah bercampur air hujan mengalir, membentuk sungai merah kecil di sepanjang aspal. Tangan Raka gemetar ketika menyentuh wajah sahabatnya itu. Mata Bayu terbuka, menatap kosong ke langit, seolah bertanya, apakah ini harga dari tahta jalananmu? Raka menunduk, dadanya sesak. Raungan yang tadi ia lepaskan kini berubah jadi bisikan getir. Aku janji. Bayu, darahmu takkan sia-sia. Tapi di dalam hatinya, ia tahu janji itu tak lebih dari rantai baru yang mengikatnya. Setiap nyawa yang melayang karena jalannya hanya menegaskan satu hal. Ia bukan raja. Ia hanya tawanan dari sesuatu yang lebih besar. Para musuh yang tersisa berlarian meninggalkan medan. Mereka tidak membawa kemenangan, hanya meninggalkan mayat dan luka. Persimpangan itu menjadi saksi bisu.
Satu lagi orang yang ia cintai direnggut oleh jalanan. Dan kali ini, Raka tak bisa lagi menutupi luka hatinya dengan amarah. Pria tua misterius itu muncul kembali dari kegelapan. Langkahnya tenang meski hujan dan darah masih menggenang. Kau lihat, Raka, setiap pertarungan yang kau menangkan hanya akan merenggut bagian dari dirimu. Semakin kau melawan, semakin dalam kau masuk ke dalam jerat takdir. Suaranya lirih, tapi menamparkan jiwa Raka lebih keras dari badai apapun. Raka menggertakkan giginya. Air mata bercampur dengan air hujan di wajahnya. Diam, aku tak peduli siapa kau, atau apa takdir itu. Aku hanya tahu satu hal, aku takkan berhenti melawan, meski harus melawan seluruh dunia. Kata-katanya meledak, tapi hatinya tahu, kemarahan itu hanyalah tirai untuk menutupi rasa hancur. Pria tua itu menatapnya penuh iba, lalu berkata dengan nada berat, kau sudah lama berhenti menjadi manusia, Raka. Sekarang kau hanya simbol penderitaan, simbol perlawanan, dan simbol dari takdir yang tak bisa kau tolak. Raka terdiam, pandangannya kosong. Kata-kata itu menggema di kepalanya, membuat jiwanya terkoyak. Ia ingin berteriak, ingin meninju dunia, ingin membakar semua yang ada di hadapannya. Tapi semakin ia melawan, semakin kuat ia merasakan rantai takdir melingkar di lehernya, menyeretnya ke lubang yang makin dalam. Malam itu, di persimpangan hujan dan darah, Raka akhirnya mengakui satu hal dalam hatinya. Ia memang raja jalanan, tapi sekaligus tawanan takdir yang tak pernah bisa ia lepaskan. Hari-hari setelah kematian Bayu terasa seperti mimpi buruk yang tak pernah usai. Raka berjalan di jalanan kota tanpa arah. Tatapannya kosong, tubuhnya penuh luka, tapi hatinya lebih hancur daripada fisiknya. Setiap sudut kota, setiap gang gelap, seakan memanggil namanya, bukan untuk memuja, tapi untuk mengingatkan bahwa ia hidup di atas tumpukan mayat. Di tengah kehancuran itu, muncul sosok tak terduga, seorang perempuan muda bernama Aruna, seorang relawan yang bekerja membantu anak-anak jalanan. Raka pertama kali melihatnya ketika ia pingsan di sebuah musola kecil, tubuhnya berlumur darah, dan Aruna yang merawat lukanya dengan tangan penuh keberanian. Kenapa kau menolongku? Tanya Raka dengan suara parau ketika sadar. Aruna hanya menatapnya. Matanya jernih seperti air yang tak tercemar. Lalu menjawab. Singkat, karena aku tak percaya ada manusia yang lahir hanya untuk terluka. Kata-kata itu menghantam Raka lebih keras dari pukulan manapun yang pernah ia terima. Hari-hari berikutnya, Aruna menjadi bayangan baru di hidupnya. Ia tidak peduli siapa Raka sebenarnya. Tidak takut pada gelarnya sebagai raja jalanan. Ia hanya melihat seorang pria yang terjebak dalam lingkaran luka, seseorang yang butuh cahaya. Bagi Raka, tatapan itu asing sekaligus menenangkan, sesuatu yang tak pernah ia temui sejak ibunya tiada. Namun, di balik ketenangan itu, Raka tahu bahaya selalu mengintai. Musuhnya semakin banyak, dan setiap orang yang mendekat padanya pasti akan terseret dalam pusaran. Ia berusaha menjauh, tapi Aruna selalu kembali, berkata bahwa dirinya tidak akan lari meski dunia melawan. Suatu malam, ketika keduanya berbincang di tepi rel kereta, Aruna berkata dengan nada lembut, kau bisa memilih, Raka. Hidup bukan hanya tentang melawan. Kadang, keberanian terbesar adalah berhenti berperang. Kata-kata itu menusuk, membuat Raka terdiam lama, menatap bintang yang nyaris tertutup polusi kota. Untuk pertama kalinya, Raka membayangkan hidup yang berbeda. Hidup tanpa darah, tanpa geng, tanpa tahta jalanan. Hanya sebuah hidup sederhana, mungkin dengan kesempatan menebus dosa yang selama ini ia pikul. Bayangan itu rapuh, tapi hangat, seperti cahaya kecil yang muncul di tengah gulita. Namun, jauh di dalam dirinya, Raka tahu, cahaya sekecil apapun akan selalu memancing bayangan yang lebih besar. Dan jika ia memilih jalan ini, maka musuh-musuhnya akan datang, bukan hanya untuk menghancurkan dirinya, tapi juga untuk menghancurkan cahaya yang baru saja ia temukan. Malam itu, kota kembali berguncang. Kabar tersebar cepat, musuh-musuh lama Raka bersatu, membentuk aliansi hitam untuk mengakhiri legenda Raja Jalanan. Mereka tahu satu hal, untuk menghancurkan Raka,
Mereka harus menghancurkan apapun yang kini ia cintai. Dan target mereka jelas, Aruna. Raka mendengar kabar itu dari salah satu informannya. Wajahnya mengeras. Tinjunya bergetar. Untuk pertama kalinya, ia bukan hanya bertarung demi dirinya. Bukan demi tahta jalanan. Melainkan demi seseorang yang memberinya alasan untuk tetap hidup. Takdir. Dengarkan aku. Gumamnya lirih. Jika kau ingin merenggut cahaya ini, kau harus melewati neraka yang akan kubakar malam ini. Pertarungan terakhir meledak di pelabuhan tua. Puluhan musuh mengepung. Senjata berkilat di bawah cahaya bulan. Aruna berusaha disembunyikan. Tapi suara langkahnya terdengar. Ia menolak pergi. Aku tidak akan lari darimu, Raka. Jika ini akhir, biarkan aku melihatmu sampai detik terakhir. Katanya dengan mata berkaca-kaca. Raka berdiri di depan Aruna. Tubuhnya kokoh seperti tembok terakhir. Malam itu, ia bukan lagi sekadar raja jalanan. Ia adalah pria yang melawan takdir. Bukan demi kekuasaan, tapi demi cinta yang sederhana. Dengan raungan keras, ia menerjang ke tengah kerumunan. Setiap pukulannya adalah teriakan perlawanan. Setiap tetesan darahnya adalah penegasan bahwa ia masih manusia. Pertarungan berlangsung sengit. Tubuh Raka penuh luka. Darah mengalir deras. Tapi ia tak berhenti. Satu demi satu musuh tumbang, hingga akhirnya hanya tersisa keheningan. Raka berdiri di tengah puing. Tubuhnya bergetar. Napasnya tersengal. Namun matanya tetap menatap ke depan, penuh api yang tak pernah padam. Aruna menghampirinya. Menangis sambil memeluk tubuhnya yang nyaris roboh. Berhenti. Raka, kau sudah cukup. Suaranya pecah. Namun hangat. Raka tersenyum samar. Wajahnya lelah tapi tenang. Aku bukan lagi raja jalanan. Aku hanya seorang pria yang ingin bebas. Saat fajar merekah, kabar menyebar, Raka menghilang. Tidak ada yang tahu kemana ia pergi setelah malam itu. Jalanan hanya meninggalkan jejak darah dan cerita tentang seorang raja yang menolak tahta, memilih kebebasan daripada kekuasaan. Legenda itu hidup, bukan sebagai penguasa, tapi sebagai simbol bahwa bahkan tawanan takdir pun bisa memilih jalannya sendiri. Dan di suatu tempat, jauh dari riuh jalanan, Raka berjalan berdampingan dengan Aruna, meninggalkan masa lalu di belakang. Ia bukan lagi raja jalanan, ia hanyalah manusia yang akhirnya menemukan arti kebebasan.